ilmu pengetahuan alam. Perjalanan menjadi hujan. Evaporasi adalah proses penguapan panas matahari menguapkan air laut, danau, sungai, tumbuhan, dan juga tanah. Air berubah dari cair menjadi gas uap air dan naik ke udara. Kondensasi adalah proses pembentukan awan dengan naiknya uap air ke langit lalu membentuk awan. Presipitasi adalah proses turunnya hujan awan penuh dengan air, kemudian menurunkan hujan. Runoff adalah aliran permukaan, yaitu air hujan mengalir ke sungai dan kembali ke laut.